mensen kan vandaag een eitje op mijn hoofd proberen. En ik zal zeggen, doe het pijn of doe het niet pijn. Ik zal 1 eitje in mijn hoofd doen. In mijn hoofd laten kapot gaan. En mijn vriend zal dat doen. Hier, hij noemt Vladimir. En ja, we beginnen aan. Een echte Wat? Check Als jullie me niet geloven, hier zal hij het doen meteen. Hier, Vladimir, en mijn hoofd kapot. En niks. Wacht. Atrás da casa. Fuck. Покажи го да ти вярват. Сега телефона къде ще го правя? Shit! Покажи го. Дай сега едно в гащите ти да го щупим и да го пеним вътре. Искаш ли? Направим клипчета. Още едно на гърба ти да го тъпим. Едно на гърба ти сега. De eitjes zijn op. На, нищо, вземи го. De eitjes zijn op. Гледай, мой Е, сега майката да дойде да En nu кажеш. zal ik een warm douche nemen. Want mijn haar. Holy shit. Holy shit. Als je deze video leuk hebt gevonden, like deze video. En peace.